Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar Rohingya báiyain ókkol? Onora alhamdulillah, alhamdulillah, hár uggwá báiyain sádi Allaye sucandona aramor sáte raikké buli acá gorir. Allar hókum maniyére añára Rosulor torika mozin, añára musolman Rohingya zati bekkín endilla gorí soliyum. Mor zati báiyain, añára Rohingya zatir ekkán nam asé. Añára dorbodor óileyo, iye óileyo, añára Rohingya zatir ekkán dec bidecor mazé bicí nam goredde asé. Mor báiyain, ettefak hóde añára Rohingya zatire dec bidece duniyaiye dekér. Añárar bútore ziín ledera dóijja hodún asé, sói gasor ledera dóijja fán, iínor zoriya, duwá tinnwá maincór zoriya añára sáde yiánor mazé añárattú edún sáde mukabala gorá foredde, fura Rohingya zatittú, buijjó niya? Hoówa ledera dóijja asé de íinolla buli. Sói gasor ledera dóre faniri. Sói gasor ledera dórile íinor mazé sói nodóre yián gujjali, gujjalitte koré cíyor fuñótte háçiyaré loi zaiyóre félai diyo foribo sói gas íin. Hotá buijjó niya? Iyá yó añárattú hodún ledera dóijja ziín asé, iínolla buli añára duk faidde. Hotá buijjó niya? Honó bicí no hoógga. Tobe yó añárattú fura duniyair mazé ekkán nam asé de, fúnidde foittó decór alem ulamattú bicí fúna zar, boro boro alemdar, boro boro siyasitdar, ar decóitta báiyaindor. Rohingya koum hoóde íbar hotór hodún sífot faa zar, Rohingya koum hoóde íba, macállah, ettefakor mazé bicí. Toi híyar baade Rohingya koum hoóde íba beca bicí imandar koum. Yar baade Rohingya koum hoóde híba maiyafuain bicí ijjotdar, bicí forodale sole Rohingya koumor maiyafuain. Ar tará ziín Rohingya koumor ziín nam tam tuwa, tará Rohingya musolmane, iín bekkún Kuran hádisottu tará nam tuwa. Tóile báiyain, hoiyé de hotágin ekkán de ekkán dhoóñr hotá, hotá buijjó niya? Tóile ehón tará dorbodor ói baade yó tará Allaye taráre ettefakor mazé raikké, ze zeddúr ijjotoré sóoli farer eddúr sóoler, ar kessúye mojburi hálotor mazé sóoli nofarer nosóoler. Eniri. Toi ar kessú sáde tará bútore yó kessú sáde héndilla, zendilla hoiyé héndilla sói gasor ledera dóijja fán, ledera dóijja koum hodún asé, iín de hoóde foittó decór mazé beca bicí táke, lekin tarár koumor bútore hom faa za, tarár koumor bútore tará bicí ehón, tarár bútore zibá uggwá jomaat asé, ibár foikká yáre beca bicí koum, tará cóta-cóti bekkún ettefak de dahá za, hén hoiyáre beca bicí báiyain nam goredde asé. Hotá buijjó né? E nam iín loiyáre añárattú báiyain Allar bekkín tará ziín hoór, iín bekkín Allar dorbaror nam ódode. Hotá buijjó né? Allaye nam goré de héndilla. Tóile añára yó hárottót mazé héndilla guli fura Rohingya zati báiyain bekkún soliyáre zaiyum. Bekkín híinoré fúniyáre añára yíanoré ebilis hásil goríyum, emtahán goijjum, hár uggwá Rohingya zati báiyain de, buijjó né? Fura Allaye ijjot de de híinoré fura duniyaiye ijjot de, buijjó né báiyain? Allaye ijjot nodibó de híinoré fura duniyaiye ijjot di nofaré. Hotá yíanoré buzíbar kucíc goríba. Fura Allaye sáñt dibó de híinoré honíkka kessú gorí nofaré. Hotá nobuzó, nobuzó, fura duniyaiye yó kessú gorí nofaré. Allattún gorá foré. Hotá buijjó né? Ziín añárar Amir sábe hoilde hotá iín eri. Tóile yíanolla añára fura Rohingya zati báiyain buzá foribó yían. Yar baade mor báiyain, híyar baade añárattú yían nobuijjó de mor fura Rohingya zati. Hái decót mazé yó maiyafuain asé, sorkarot asé, hókumotot asé, sarí mikkár mazé hái decót mazé ódode maiyafuain, fulic, fiyada, ze ze tokkar, hé tokkar, ham, tebilot, eçé eçé bekkúnottí asé musolmanor decót ódode. Hotá buijjó né báiyain? Yíanoré fura Rohingya zatittí buzá foribó. Añára Rohingya zatittí maiyafua uggwá ailé ibáre aib dóre kiyé baade saade ar kessú maincé íbare dhoilla bodhoilla etek goríbo, dhoilla bodhoilla hotá hoibó. Na, yián hotá bicí na cúndor, yián hotá óilde bicí gollot. No buzó, mor báiyain? Yián óilde hotá gollot, yián añára buzíbolla sai, buijjó né báiyain? Gollot no dóriba, obáre gollot dóriba haré, ze maiyafuain ijjotor sáñte aibó, cúndor gorí íbar gaa zicím dahá no za faniri, matár mazé nummal diyaré, endilla gorí forodar sáñte aiyaré koumolla, sóiyi hamolla abas dergái de maiyafua íbare bekkúne fosón goríba, bekkúne íbare mor báiyain rait diba, hotá buijjó né? Ze maiyafua beforodar sáñte gorí aibó, maiyafua ibár zoriya honódin koumor ham muúmikká no zaibó, zetok goríbo gorók, ibáyere Allattún fosón gorá foribó, Allaye fosón goré de híbar zoriya aifare de. Ze maiyafuar mukór mazé de Allar nam loiyaré hotábattíri hoibó, Allaré muúntu rakíyaré, Allaré zubanot rakíyaré 24 gónta hotá hoibó, íba izzotor sáñte maiyafua íbaré Allaye yó sáñt dibó. Kiyólla? Íbar nizor izzotolla, íbar koumolla, íbar bálailla, íbar zicímoré sóolibólla, íbaye fait gorók ar de nogorók, fura duniyairé zanai dedde, mani híyan íbar izzotor háni odde híyan izzotottú basi faribán. Añáráttu yían buzá foribó. Háiye koumottú asé dé, yíanoré nizottú muúntu ana foribó. Hotá buijjó né? Aijja maiyafuain sára bana morotfuain de ham goríbo dé, eén honó hálotor mazé yían fura Ruáingga zatiye buzíbar kucíc nogoríba. Bana maiyafuain de, maiyafuain sára morotfuain de ham goríbo, duniyai salaibó, dec salaibó, mani tibilot zaibó, mocora dibó, siyasi goríbo, bana morotfuain de no. Ín maiyafuaindor bútore asé. Hotá buijjó né báiyain? So, añárar zindigi ekkán mesal ki mesal, añárar abadul abad Arkanor mazé añárar nizor bafdada dinna zobin ói baade añára zindigi gorí faijjí né, añáráttu dec sára ói zaga foijjé. Kiyólla? E híyantu báfo. Hétolla faijjí né añára morotfuain óiyaré morotfuain de sóoli faijjí né, nofarí. Hái uggúa zodi maiyafuain morotfuain zana fúna tákedde óile, aijja morotfuain honó somosiyot, honó giyot híte abas tulí nofarér, mati nofarér, héen uggúa thaim aiyé dé tomá maiyafuain de abas tulí faribó, maiyafuain de yíanor mazé lorai gorí faribó, maiyafuain de yían loi juddo jahad gorí faribó. Hotá buijjó né? Hái uggúa añára Ruáingga guragara bái boinain ókkol elómdar bonedde, sóiyi elómdar Allaye onoráre banok, sóiyi abas tulíba koumor, sóiyi saade yíanor mazé muúmikká mazé faida uthaiba. So, añárattú uggúa Kenedattu uggúa añárar bóin uggúa zibá zaiyaré ICC mazé hotá buzáite giyé, macállah, maiyafua híbar añárar bóin híbar añára bicí tarif gorí. Bóin íba saá keén cúndoijja forodar sáñte, ICC giyé dé yó forodar sáñte, eçé aiccé dé forodar sáñte, bicí cúndor gorí híbaye hotáre hoiyé, 24 gónta Allar zikir íbattú, Allar ekin goríyaré híbaye hotá hoódde. Kintu maiyafua híba zuniyar mazé tuáñre honíkka iman loi zai nofaribó, tuáñr iman loi zaibó dé íba honnúa hoi fare né, tuáñr nizor nofsó, tuáñr nizor kiyal fiyale tuáñr imanoré loi zai fare dé. Hotá buijjó né? Duniyai mili sailé yó tuñí zodi iman cúri nodódde óile, tuñí iman nobesódde óile, tuáñre honíkka loi zai nofaré. Tuñí ze decót zaiba zogói, aijja Kenedat zogói, Amerikat zogói, tuáñr iman tuñí beccóde óile, tuáñr imanoré tuñí beccóde, tuáñr iman ar zone loi giyé dé noó. Nizor imanoré nize diyé dé, yián hár uggúa Ruáingga zatittú buzá foribó, mor báiyain, buijjó né? Tuáñr iman zodi tuñí nobesódde óile, tuáñr iman zodi tuñí nodódde óile, honó hálotor mazé ar zone loi nofaré. Zeçé zaiba zogói mone hoilé, ze bere kaforor lenda fuñdar mazé thalot zo, héçe yó tuñí zodi iman tuáñrgán nodódde óile, honó hálotor mazé tuáñrgán loi zai nofaribó. Yián óilde musolmanor sífot, yián óilde nizor dhemakor akol, nizor dinor, baade yiánor fikir, yiánor zikir, nizor dinor uzu kiyal. Hotá buijjó né báiyain? Yián rakódde óile honíkkare honíkke kessú gorí nofaré. Hotá nobuzó? Yiánor mazé tuáñre Allaye piyul piyul sáñt dibó. Tuáñr iman tuñí nobesódde óile, tuáñr iman tuñí nodódde óile. Hotá buijjó né báiyain? Iman diya hoóde kiyán ar zonor, añár iman ar zonoré mani saade añár iman yián oinno mikká félai diyé dé dóro, oinno mikká di félai mani aññí ar dórmor nosolor koum loiyaré aññí sólit diya. Hotá buijjó né? Yián óilde tuáñr iman nán tuñí ar zonoré di félai banai diya. Hotá buijjó né? Ar mikká félai diyó diya. Tóile yián óilde diya. Hotá nobuzó? Yiánolla hoitó saidde mor zati báiyain. Tóile ze bóini báiye buzái diyé, bóini báttu hañdani aiccé, hítararé kuçor zos sáfe dó añáráre endilla gorí aiyére hotá fúrai baade añáráre sibi dóri tará dó hañder, añárár boyan fúni, añárar itaráre buzái di, añár bóinainde hotá nozane, aññí saade yíanor mazé sega fiyong giyé dé, torjuma giyé dé, aññí buzái diyé dé, yíanor mazé íbaye hoódde hotá híin aññí sukor faní rai nofarí, añáttu héçe hañdani aiyér. Iín óilde koumor dorosola maiyafuain. Hotá buijjó né? Iín óiye dé koumor gairot asé dé maiyafuain. Hotá buijjó né? Nizor dinor gairot asé dé. Kiyólla? Íbaye uán buijjé dé. Íbaye añár dóilla maiyafua, íbaye añár bóin, íbaye añár maar feçor bóin, óddola añár zati koum. Íbare zena goijjé dé híin añáre goijjé dé ódode, íbaye hían buijjé dé. Hotá buijjó né báiyain? Íbaye hían buijjé dé. Híbare zena goijjé mani añáre goijjé dé, añár ijjot cét, añáre nogoillé ki óibo? Ódode híbare goijjé dé, añár ijjot giyói. Aññí yó Ruáingga dé tolla, híba añár bóin dé tolla. Hotá buijjó né? Ei iín óilde akol ola maincór ham, akol ola maiyafuaindór ham. Hotá buijjó né? Insánor ham. Tóile hétolla híbaye sóiyi sáte ziyán forodar sáte aiyére, giya añárar sáde mamuni loiyaré interview goijjé dé híba ariya, buijjó né, maiyafua híba ariya, Canada ttu aiccé hoiyaré, zibá ICC court or mazé interview goijjé íba eriya. Hétolla hoóidde báiyain, Allaye íbare sáñt no dibo, Allaye fosón no goillé honó hálot ot Allaye íbare sáñt no dibo. Íba zodi uidda muidda baade seder beder gorí aiyé de honó uggúa maiyafua, aiyére koumor thala mazé koumoré hínsa goríbo, koumor birudde hotá hoibo, koumoré dhoilla bodhoilla giya goríbo. Hotá buijjó né? Íbare Allaye honó hálot ot maiyafua íbare fosón no goríbo, Allaye sáñt no dibo. Nizor ijjot basaibólla, nizor jisimoré basaibólla, nizor buraittú nizor jisimoré basaibólla, nizor jisimor hefazot goríbolla maiyafuaindóttu juddo jihad asé. Foradar sáñte héndilla gorí aái goródde maiyafua híbare onorá bekkín fura Rohingya zatiye sobut goríba. Añár hotá iín fura Rohingya zatittú fúna foribó, buijjó né báiyain? Añára zedún maiyafuain ókkol, elómdar ókkol, guragara bái boinain ókkol, onorá bonor bekkíne hotá añár kilip yián fúnibar kucíc goríba. Honó hálot ot beforadar sáñte hotá no hoibá. Toi añáráttu añárar sáñte Carbin uggúa accíl, Arfisinor mazé hotá hoitó de, tóile e Carbin ibáyó sáñte foradar sáñte hotá hoitó. Muk daháito deri, mukkán daháile híyan honó héddur honó giyano foradar sáñte hotá hoór, lekin tobiyó gótuwa findon, tobiyó sáñte nummal beron, yián óilde aró kamiyabi, aró fosonor bútore, hotá buijjó niya? Tobiyó híbayó ódode jisimoré cúndor gorí gorí matá mazé nummal diyére hóbora hóbori hoitó. Toi híbaré yó dhoilla bodhoilla báiyainde, dhoilla bodhoilla etek gorí, dhoilla bodhoilla híbar loi fothuró join goríbo, dhoilla bodhoilla toóñca gorí gorí, baade híbayó yá goli giyé goi. Hotá no buzó, mor báiyain? Yián óilde lombor 1 or mazé koumor golti ham, lombor 1 or mazé bekufai ham. Hotá buijjó né? Híbare onorá nicót diba de ki, híbare aró zanai diba de ki, ó bóin, tor hóbora hóbori hoór, tui ekkán koumor ham gorór, koumor buzái dór, becá beci añáráttu fosón lager, becá beci cúndor lager, Allaye toré elómdar baraiyé, endilla muúmikká, aró toré Allaye saáde yiánot mazé kamiyabir dorotot loi zaibólla añára becá beci dua gorír, endilla koumolla ham goríbolla muúmikká aró tui ettín aró dhabol gorí ham gorí zaibólla añára toré beci dua gorír. Lekin tui yá foradar sáñte zeddúr aiccós añára yián mazé cúkuriya gorí, muúmikká aró foradar sáñte aiyó bóin tui. Hén hoiyaré ar uggúa báiyainde híyanoré sáde cíkai diba, híyanoré tarik goríba, híyanoré giya gorí diba. Toi bóin íbattú fúinti gon lagibó, híyantu koumoré ador muhábbot lagibó, ar uggúa maincóttu. Toi baade híba aró cúndor ijjotor bafe aiyaré hotábattiri hoibó. Aijja ki morotfua ki maiyafua. Hotá buijjó né? Báiyain yiánoré buzibar kucíc goríba. Endilla ubáre zanai diba, zibá beforodá loiyaré aiyaré hotábattiri hoódde, tui beforodar sáte zodi tottú zodi ó bóin hotá hoówa foredde óile tui koumor muúntu aiyaré social media mazé hotá no hoóis, tui zodi forodar sáte aiyaré zodi koumottú ador muhábbot lage de, Allattú fosón lage de, hé mozin zodi tui forodar sáte aiyaré hotá hoi farodde óile hotá hoóis, noóile tui Allar wassé hotá eçé muúntu aiyaré no hoóis. Kiyólla uite edhoilla hoibó, uite odhoilla hoibó, uite edhoilla hoibó. Kiyólla híin añárar Islami dinor bútore híbar nái de hétolla, añárar torika híbar nái de hétolla, fura koum híyanor mazé Allaye fosón no goríbo, Allaye kobul no goríbo. Tuñí zeto muúmikká háñçito zaiba, háñçiba, háñçiba, tuñí rasta honódin furai no faribá, zeto háñçiba háñço goi. Tuñí rasta furai faribá de Allaye fosón goillé, Alla forodar sáñte aiyór dóile Allaye zodi tuáñre fosón goijjé dóile hétunoma tuñí rasta yián furai faribá de, noóile tuñí kiyamot borabor háñçi faribá. Tuñí Allaye fosón no goró dóile, Alla naras óiye dóile tuñí honódin yián furai no faribá. Yián Allaye razi no óibo, yiánor mazé eén hoiyaré onorá hár uggúa báiyainde buz biyassa diba buli añí acá gorí, mor fura Rohingya zati báiyain. Kilip híin añár fura Rohingya zati maa boinain bekkíne fúnibar kucíc goríba. Hár uggúa maa boinain, boinain ókkol, báiyain ókkol, zedún elómdar ókkol noiya uçór bonor, koumi ham goríbolla, koumor thalok goríbolla, koumoré bukot loibolla, koume onoráre bukot loibolla, héndilla gorí sóiyi torika mozin onorá ham gorí zaiba buli añí acá gorír. Bekkínolla hárottór mazé dua gorír, Allaye añáráre ki yá ki ettefak diye, aró muúmikká ettefak di, Arakan Rohingya Salvation Armyr zedún báiyain abas tulór, zedún boinare abas tulór, bekkín hítarare muúntu rakíyaré Arakan Rohingya Salvation Armyr sobuddar boni, taráre bukot thani loiyaré, tarár foikko goríyaré, tarár mani héndilla goríyaré tará onorá hotábattiri hoibá, añárar ibá hoilizar boñur jomat, añáráttu ibá hámakká táa foribó, ibá añáráttu hámakká raká foribó, añárar bisar goijjé dé, añárar bisar tuillé dé, añára bisarot zai farir dé, bisaror fáisalar mazé añára buzái di farir dé, zai farir dé hár zoriya, Arakan Rohingya Salvation Armyr zoriya. Ibá óilde añárar matár tas, ibá óilde añárar mujahéd, ibá óilde añárar ijjot basoinna, añárar hók loinna. Ibá óilde añárar matár sát, ibá óilde Allar jomat, ibá óilde añárar holizar thukura hén hoiyaré fura Rohingya zati maa boinainde híyanor híbare muúntu rakí, híbare bukot zailoi hotábattíri hoibá buli añí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.